Alo, ni amahoro? Yego. Ego, ni Solange tuvugana. Solange, urakomeye? Yego. Ego Solange, ni kuri Radio Black FM tukwakuye. Ego Solange, hari umuntu yaturungikanye ubutumwa bucishije ku iradiyo, yari yifuza yuko tubuguhereza. Murakoze. Ego, tubugushikirize none. Yego. Uwo muntu yatubwiye yuko ari umukunzi wawe. Nyimba atari ibanga, woba ufise umukunzi? Nta birenzemo. Sa? Niwe twari turi kumwe yaragiye. Sindakumva neza, uvuze gute Solange? Ati Egome. Uwo twahora turi kumwe yaragiye, ntari hino. Sinzi mu gihugu ari. Ubu rero nta n'umwe muri kumwe? Oya. Oh, uwo yagiye yitwa gute? We. Uwo yagiye yitwa gute? Yitwa Steve. Yitwa gute? Yina. Sindavyumva neza. Yitwa Ego. Yina. Ah, okay. Hama hari waturungikanye ubutumwa mugabo atari uyo, yitwa Yusufu. Yusufu nawe ninde kuri wewe? We. Murahehe? Sinzi, yatubwiye yitwa Yusufu. Eh? Ehe. Uramwibutse? Eee, yitwa Yusufu, ndamwibutse. Ah, muri mu rukundo na Yusufu none ga Solange? Allo Solange, uri mu rukundo na Yusufu? Yitwa Yusufu wino. Ego. Eee. Ah, hari uwundi none atari wino? Kiretse uwo wagiye. None uwo yagiye? Kubera Ego. bata Yusufu. Yusufu turi kumwe. Mugabo kubera simbona ko biri serious. Ah, okay. Ni kuvuga uwo wo hanze mu gihe yogaruka, Yusufu yova ku rutonde. Biba mbese uko ari ubu unye, ariko abikomeje ntacyo bitwaye. Ah, okay. Wowe uvuga ati Yusufu mugabo mu gihe akomeje urukundo mwobandanyana nta kibazo, naho nyene vyo gutwara. Mu gihe Yusufu ariko avyigenzamwo nk'uko ariko aravyifatamwo ubu, uwo wundi akagaruka, Yusufu aca ava mu nzira. Oyaha. Ego. Kugumana. Mwoca mugumana muri babiri. Alo? Wi, wogumana nabo ari babiri ga Solange? Oyaha. Ego. Kubera wowe yaragiye, ubunye ntituvugana, ubu twari ko tuvugana nyene na Yusufu, mugana abona umengo nta bintu birebire birimo. Ah, ivyo birebire rero agira bikwereke, kuko yarungitse ubutumwa abucishije ku iradiyo. Aturungikira ubutumwa buvuga gutya: ngo chéri, ngo nibaze ko twayaze bihagije iby'urukundo rwacu, ngo chéri nibaze ko uri uwanje nanje nkaba uwawe, chéri ndifuza ko wozoba mama w'abana banje w'ibihe byose, ndagukunda cyane mu byo nkora byose, ndakumvise ku mutima, ndagufise ku mutima, ndakwifurije umunsi mwiza kandi ntuze wigere ukekeranya yuko ndagukunda. Okay, mwakoze. Ayo n'amajambo Yusufu yarungitse kandi yacishije ku iradiyo. Okay, mwakoze. None n'ubu urabifata yuko Yusufu akiri muri rwa rukino? Yeah. Nawe gira akajambo umushikirije rero Yusufu. Okay, nanje ndamukunda cane. Bivanye n'ico kiyumvira mbariye ubu mu gatondo. Ego. Sinabikekeranya ko biri serious. Ariko ubu ndavyemeye. Ego cane. Naje ko ndamukunda umutima wanje wose. Oh. Igitondo ciza. Urakoze cyane, reka ndagushimire cyane Solange.